I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? No nieprawda, bo mi zależy. English melodies. Zwrot care for może być synonimem to take care of i znaczyć opiekować się. Przykład. They hired a nurse to care for their grandma. Zatrudnili pielęgniarkę, żeby zaopiekowała się ich babcią. Ale care for może też znaczyć zależeć na kimś, na czymś. I tutaj przykład. I really care for you. You are important for me. Naprawdę mi na tobie zależy. Jesteś dla mnie ważny. I Leonard Cohen zaśpiewał. But you don't really care for music, do you? Ale ty tak naprawdę nie dbasz o muzykę, nieprawdaż? No ja mam nadzieję jednak, że wy trochę dbacie. Że wam zależy.